Раджы кӕддӕр, дам, нӕртон лӕг Ацӕйӕн йе рдхорд Оларовы Ӕфсати балвар кодта ӕнусон сыгъзӕрин уадындз. Ацӕйы фырт чысыл Ацӕмӕз рахаста йӕ фыды хӕзна, схызти Сау хохмӕ ӕмӕ зарынтӕ байдыдта. Уӕд Ӕфсатийы фос йӕ цагъдмӕ дзугтӕ-дзугтӕй айнӕджы бынмӕ ӕмбырд кӕнын куы байдайынц. Гӕмӕх быдырты алыхуызон рӕсугъд дидинджытӕ куы равзӕрынц. Сау хъӕды мӕргътӕ нӕртон Ацӕмӕзӕн сӕ алыхуызон хъӕлӕстӕй хъӕрнын куы байдайынц. Ацӕйы фырт ноджы рӕсугъддӕр базары ӕмӕ уӕд ӕнӕхъӕн дунетӕ куы ӕрыхъал вӕййынц. Афтӕ дзурынц Нарты кадджытӕ уадындзы равзӕрдыл. Уый фӕстӕ та нӕртон адӕмӕн, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Сырдон балӕвар кодта дыууадӕстӕнон фӕндыр. Исын фӕндыр та сын таурӕгътӕм гӕсгӕ балӕвар кодта Лӕгты дзуар йӕхӕдӕг. Хуымӕтӕджы лӕвӕрттӕ нӕ уыдысты уыдон. Уыцы алӕмӕты хӕзнаты фӕрцы нӕм ӕрхӕццӕ сты ӕнусты арфӕй нӕ фыдӕлты рагон кадджытӕ, се мбисонды дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстад ӕмӕ алыхуызон зарджытӕ ӕмӕ зӕливылӕнтӕ. Нартӕ, нӕ фыдӕлтӕ, хъахъхъӕдтой нӕ быдыртӕ. Хӕхтӕ, угӕрдӕнтӕ, денджызы уылӕнтӕ. Уарзон хӕхбӕстӕм уайтагъд Иры рӕсугъд ӕрдзмӕ фыдызнаг куы бырста, йӕ азали уӕд та карз тохы фыццӕгтӕ уыдысты нӕ ирӕттӕ. Абон дӕр тугкалӕн ахаста бирӕты. Мад йӕ хъарӕджы уайтагъд мах та нӕ зарӕджы ӕрхӕндӕг зарӕджы нӕ фӕкӕндзыстӕм рох. Цалынмӕ цъити хох батади, ӕхсӕрдзӕнтӕ Уалынмӕ се ппӕт дӕр цӕрдзысты зӕрдӕты. Кадджын хъайтартӕ уайтагъд бӕгъатыр хъӕбултӕ уӕ кадыл зардзысты, уӕ номдзыд фӕдонтӕ. Кадджын хъайтартӕ уайтагъд бӕгъатыр хъӕбултӕ уӕ кадыл зардзысты, уӕ номдзыд фӕдонтӕ. Нӕ къорды фӕсивӕд цӕгъдынц дыууадӕстӕнон фӕндырыл, дала фӕндыртыл, мӕхуыдтӕ хъисы фӕндырыл. Мӕнӕ ацы къорд куы тымбыл кодта, ӕмӕ нӕ йӕхимӕ ӕрбамбырд кодта ахӕм дохтыр республикӕйы, доктор Кудзаев, Казбек. Мӕнӕн баххуыс кодта, цӕмӕй Ирыстоны ирон инструментыл цӕгъдой адӕм, бынат нын радта, инструменттӕ нын балхӕдта. Ма афтӕ архайӕм сабыргай. Хъӕздыг ӕмӕ бӕркадджын у ирон адӕмы зарджыты къӕбиц. Фыдӕлтӕй нын цы ӕвӕджиауы бынтӕ баззад, уыдонмӕ куы ркӕсӕм, уӕд фендзыстӕм, зарӕг кӕддӕриддӕр кӕй уыд ирон адӕмӕн сӕ уарзондӕр аивад. Зарӕгӕй фидыдтой сӕ куыст, се гъдау, сӕ бӕрӕгбон. Зарӕгимӕ цин кодта ирон лӕг ноггуырдыл, уазӕгыл, фӕндараст кодта бӕлццоны, ӕмбӕлдис хуры скастыл, бӕркадджын фӕззӕгыл ӕмӕ бӕрӕгбоны ӕрбацыдыл. Зарӕджы зӕлтӕй буц кодта йӕ сабийы ныййарӕг мад. Зарӕгимӕ хаста йӕ уис фӕлтӕрд хосдзау, заргӕйӕ йӕ къах нӕ фӕллад ӕвзыгъд хӕххон фыййауӕн. Урсвӕндаг уӕрыкк цъӕх науыл хъазы, цъӕх науыл хъазы, ой. Урсвӕндаг уӕрыкк цъӕх науыл хъазы, цъӕх науыл хъазы, ой. Ой, ой, Сойджын кӕрдӕгыл, ой. Хорза фӕхизынӕн сойджын кӕрдӕгыл, сойджын кӕрдӕгыл, ой. Сай чызг не рфытӕй, Сай сывӕллон хорз лымӕн. Сай чызг не рфытӕй, Сай сывӕллон хорз лымӕн. Зарӕг сидт уӕздандзинадмӕ, сӕрибар цардыл тох кӕнынмӕ. Зарӕг худт ӕнӕуаг митыл, магусатыл, тӕппудтыл ӕмӕ стыдта, Фыдыбӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ уд нывондӕн чи хаста, уыцы ӕхсарджын хъӕбатырты. Ирондзинад ме ирон ӕгъдауы культурӕ кӕддӕриддӕр стыр ахадындзинад хаста адӕмы цардмӕ, цӕмӕй ирон уой. Уымӕн ӕмӕ мах культурӕ, канд мах нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕм культурӕ дӕр афтӕ у, алкӕ адӕмӕн дӕр йӕхи культурӕ. Мӕ махмӕ культурӕ уый хъуамӕ хӕлиу кӕнӕм нӕ кӕстӕрты астӕу, цӕмӕй зоной, нӕ фыдӕлтӕ нын цы хорздзинӕдтӕ ныууагътой, уыдон. Уыдис, алы жанртӕм чи хауд, ахӕм адӕмон мелодитӕ. Уыдон хицӕн кодтой кӕрӕдзийӕ сӕ ахадындзинадӕй. Сӕ иутӕ ӕххуыс уыдысты куысты мидӕг, иннӕтӕ хастой хъӕлдзӕгдзинад кӕнӕ гуырын кодтой ӕнӕбасӕттон хъару.